Koj yuav tsis yuav lub ntawm ko? Tos ib pliag os. Muaj ib lub iPhone kuv seb. Ua li ntawd. Nyiaj ne, koj tsis thim nyiaj rau kuv ne. Cov iPhone no ua qhov twg los? Teb chaws Amelikas ua los. Koj yog neeg nyob qhov twg? Kuv nyob Viaj Nam. Yog li no yog lawm, cov iPhone no ua sab teb chaws nraud los? Yog kuv muab nyiaj rau koj tsam koj noj tag lawm, yog lawv xav tau lawv tuaj muab. Ua, puab dai los? Niag ntawd thiaj muaj cai ntawd xwb, koj yuav cas muaj cai ua tau ntawd mas. Hais dab tsi kuv tsis paub. Koj twb tsis paub lus Amelikas, koj mus xov tooj Amelikas dab tsi? Koj yuav mus dab tsi? Mus pab neeg ua zog nrhiav nyiaj los yuav poj niam, ntawm no tsis muaj poj niam yuav. Cov neeg ua zog nram pab neeg khwv kawg twb tsis tau nyiaj, koj tseem yuav mus dab tsi nrad thiab? Kuv nyuam qhuav mus nram zos los kuv pom ib tug hluas nkauj zoo nkauj heev, zoo li tsis yog nyob peb lub zos sub. Muaj hluas nkauj los? Nyob qhov twg? Coj kuv mus saib soj. Nyob nram zos nrad. Coj kuv mus. Muaj hluas nkauj mas tsis tas mus pab neeg lauj. Tus hluas nkauj kuv hais yog tus ntawd os. Tus hluas nkauj no zoo nkauj tag npaum no xam zoo kuv tsis tau mus nram pab neeg li. Ub, zoo nkauj kawg, kuv nyuam qhuav pom nws thawj thawj zaug. Yog kawg zoo nkauj kawg, haj tseem zoo tshaj niam nkauj zoo paj lawm thiab. Mus ib sim mus nug seb nws puas kam los kuv poj niam os. Ua, Paj Xyooj ne? Tij laug, tus no yog kuv poj niam os, koj puas xav tau nws pab xov tooj kuv mam muab rau koj. Kav liam, nws yog koj poj niam, kuv twb tsis nyiam nws hlo li. Tam sim kuv twb yuav tsaus muag, vim tias tsis muaj txhuv noj, cov txhuv nram tswv pub los tseem tsis tau pub thiab, koj puas kam muab 500 kuv txais ua ntej? Phooj ywg, kuv zoo siab koj yog thawj thawj tus tib neeg tuaj txais kuv li nyiaj, tsim nyog kuv yuav ua koj tsaug, koj saib kuv yog tus neeg muaj nuj nqis thiab koj tseem xav tias kuv yog tus neeg muaj txog 500 daim nyiaj thiab. Pov Xyooj, Pov Xyooj. Yuav tuaj ces tuaj xwb, cas tseem nqa khoom ntau luaj rau kuv thiab? Ua kuv tsis los tsev os, kuv tuaj ntawm no kuv xav tuaj nrog koj tham me ntsis pem. Tham pem dab tsi? Tam sim no nyuaj heev, xav tuaj ntsib koj txais koj me ntsis nyiaj. Tsis pub txais ces kav liam, tseem muab qeb pov dab tsi? Ua li no tias zoo phooj ywg no los. Tuaj koj tais tuaj los? Yog kawg, tuaj kuv tais tuaj ho ua cas? Tsis ua cas, tiam sis muaj peb leej neeg nplua nuj tod cem neeg heev. Ntshai ua dab tsi? Mus. Ua, ntaus zog tau ob peb xyoos ua cas ho los kuv taw mas? Los koj taw los. 500 lawm xwb. Koj lub tsheb no twb ob peb zaug them koj tseem saib tsis taus neeg thiab. Puas tsim nyog? Thaum them nyiaj li koj twb mus rau txhua qhov txais nyiaj ne. Kuv kuj muaj tsheb thiab, tiam sis kuv muaj hauj lwm kuv muab nres nrad xwb, nej zoo siab dab tsi mas? Los tsev los nrog yus tsev neeg noj mov nplej tshiab, los nrog yus tsev neeg zoo siab rau lub xyoo tshiab, txhob khav tias koj muaj tsheb kuv ho mus taw. Koj twb muaj tsheb zoo cas ho los koj taw? No yog kuv lub teeb na, yuav tau tsheb qhov twg? Mus wb mus koj taw vim tias tam sim tsis muaj nyiaj lawm.